Ya, sedang berlangsung proses maggiri oleh Puang Matoa dan seluruh para bissu-bissu.